Nunatta imartaani angalasut tamarmik ajunaalernermik kalerrisaarummik e-burpimik piumasaqaatitut peqalernissaannik siunnersuut Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Inunnik pigineqartut 7500 kroner missaanni akeqarput. Taamaattumik isumaqarpunga umiatsiamut akisoorsuarmik akissaqaraanni. Taamaattumik peqarneq annertuumik iluaqutaasinnaasoq. Tipigissaatit pillugit aamma sammisaqassaagut, marlunngornermi aprilip 23-anni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatta imartaani angalasut tamarmik ajunaalernermik kalerrisaarummik ima ittumik e-burpimik piumasaqaatitut peqalernissaannik siunnersuut Inatsisartuni ullumi oqaluuserineqarpoq. Maanna angallatit ilaasunik angallassissutit e-burpimik peqarnissaat piumasaqaataareermat siunnersuut angallataatillit tapersersorpaa. Aajuna, ja, ipiap aajuna. Ajunaalernermik kalerrisaarutit maanna pigineqareersut saniatigut nunatta imartaani angalasut tamarmik ajunaalernermik kalerrisaarummik ima ittumik peqalernissaanik Inatsisartuni ilaasortaq Doris Jakobsen Jensen siunnersuuteqarpoq. Innami angalallutik ujaarineqartut ilaallu aamma naninngitsoorneqartartut. Tassa ajunaarsimasulluunniit, ila ukiut tamaasa nalaanneqartarput. Taamaammat ajunaalernermut kalerrisaarut ipiap aallartissimagaani angallat ingerlaannartumik sumiissusersineqarsinnaammat angallataatillit taama ittumik peqalertariaqarsorai. Inunnik pigineqartut 7500 kroner missaanni akeqarput. Taamaattumik isumaqarpunga umiatsiamut akisoorsuarmik akissaqaraanni. Taamaattumik peqarneq annertuumik iluaqutaasinnaasoq. Inuit pingasut. Kalaallit Nunaanni Politiit ukiumoortumik nalunaarutigisartagaani kisitsisit qimerlooraanni imaatigut ujaasinerit ukiut tamaasa ikigisassaanngillat. 2021-mi imaatigut ujaasinerit 45, 2022-mi 52, ukiorlu kingulleq 60-eriarluni imaatigut ujaasisoqarpoq. Redningsflåde una. Taamaammat siunnersuut ilaasunik angallassissummik angallataatillit tapersersorsinnaanerarpaa. Tassa taanna tapersersinnaavara tamakkiisumik ajornanngippat angallat tamarmik pilersorneqarnissaanut. Nunatsinni umiatsiorpassuaqarpoq, soorlu uani Qaqortumi angallateeqat talittarfiani nunamut qaninnerit tassaapput aalisartut umiatsiaat qaleqanngitsut. Silasinnerusumiipput nuannaariutit angallassissutillu. Doris Jakobsen Jensenip siunnersuutini akuerineqassappat angallatit sorliit ipiarpimik atortorissaarusersorneqassanersut ilisimasallit nalilersuisariaqarsorai. Ilisimasallit taakkua nalilersortariaqarpaat sorliit taamaattunik peqartariaqarnersut. Neriuutigivara una siunnersuutiga ataatsimiititaliami ingerlateqqinneqassasoq. Ukiuni amerlasuuni. Siunnersuut peqqissaartumik suliarineqartariaqartoq ineqarnermut attaveqaasersuutinullu naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen akissuteqarpoq. Periarfissat assigiinngitsut nalilersorneqartariaqartut angallatit sorliusariaqarnersut Inatsisartuni ilaasortat nalilersorluartariaqassagaat Hans Peter Poulsenip neriuutigaa. Siunnersuuteqartoq aamma taama isumaqarpoq. Isumaqarpunga ataatsimiititaliap nalilersorluartariaqaraa ilisimasalinnik suleqateqarlutik. Ajunaalernermik kalerrisaarut iBurp tuluttut oqaatsinit naalisagaavoq, tassaasoq Emergency Position Indicating Radio Beacon. Umiatsiaq imaluunniit angallat iBurpimik ajunaalernermik kalerrisaarummik satellitsikkoortumik pilerneqassappat angallat aamma MMS-imik taaneqartartumik normulertariaqassaaq. Taannalu iBurpip normuata assigisussaammagu angallat ajunaalernermik kalerrisaarisoq kiap pigineraa aamma takuneqarsinnaasarpoq. MMS normutaassagaanni 1000 koruuninik akeqarpoq. Nunatta Eqqartuussisuuneqarfiata angutip maanna 21-nik ukioqartup piffissami pinerluffiusumi niviarsiaqqamik 12-inik ukiunimmik kuinnissimasutut aprilip 19-ianni tallimanngornermi eqqartuuppaa. Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Angut pinerluuteqaqqikkuni ulluni 40-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortinneqarlunilu pinerlineqartumut 20.000 koruuninik akiliuteqartussanngortinneqarpoq. Eqqartuunneqartoq piffissami pinerluffiusumi 16-inik ukioqartoq Eqqartuussisoqarfik Qaasuitsumi siorna decembarimi pinngitsuutinneqarpoq. Aalisarneq pillugu inatsisissaq Royal Greenlandimut iluaqutaasussarujussuuvoq, tamannalu ingasappoq. Aqqalu C. Jeremiassen Atassummi siulittaasoq taama isornartorsiuteqarpoq. Inatsisissatut missingiutip taamatut isikkoqartillugu akuerineqarpat aalisariutaatilinnut namminersortunut ajortumik kinguneqarnissaa taassuma ernummatigaa. Aalisakkanik suliffeqarfissuup attaveqaqatigiinnermut pisortaa Merete Lindstrøm allakkatigut akissuteqarluni allappoq aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut politikerinit suliarineqartoq Royal Greenlandimiunngitsoq. Royal Greenland suliffeqarfiit allarpassuit assigalugit niuffannermi atugassarititaasunut malinnippoq, soorlu akigititai niuffaffinni aalajangerneqartarlutik taakkunanilu atugassarititaasunik naleqqussarnissaminik pingaartitsilluni, Royal Greenlandimi attaveqaqatigiinnermut pisortaq taama allappoq. Nioqqutissanik eqqussuinermi tipigissaatinut pinnersaatinut eqqiluisaarnermullu atortut nunatsinnut eqqunnerannut akitsuutip 38 procentiusup peerneqarnissaa siunnersuutigineqarpoq. Siunnersuullu Inatsisartuni ullumi siullermeerneqarpoq. Inuit ullumi naapitatta tipigissaatit qanormita isumaqarfigaat? Tassa tipigissaatinik sapiaqartuuvunga taavalu tarnutinik tipigissaatilalinnik aamma sapiaqarlunga. Ajoraluartumik sapiaqartuuvunga tipigissaatinik. Paaviaaraq Heilmann nunatsinni tipigissaatinut misikkarissut ilagaat. Sakissakkut naqisimaneqartut imaluunniit malunniuttarput uannut. Taavalu aamma nipinni, oqalunninni nipera ilaatigut iggiarluppaluttut nipia malunnarsisarpoq soorlu massakkut taamaattunga. Tipigissaatitallillu akitsuutaat peerneqassappata tipinut misikkarissup sapigalinnut sunniuteqarnerlussangatippaat. Tassa Qanoruumi oqallissaarasut imaluunniit siunnersuuteqartut oqaatigivaa tamanna iluaqutaassasoq, kisianni tassa taamaannginnami. Sapigalippassuaqarpoq, naammattuisarpunga tamakkuninnga tipigissaatinik, tarnutinillu tipigissaatitalinnik sapiaqartunik. Sunniuteqassaaq soorunami atorneqarnerulerpoq, naammattuugassaqarnerulerutta tipigissarnikkunik. Tamanna anersaartuutimikkut ajoqutilinnut sunniuteqarnerlussaaq, qularinngilara taanna. Tipigissaatit pillunga aperilaarsinnaavakkit. Massakkut sila seqinnarilluni upernaarpalaaq tipigialaarsuaq, innuttaasummita tipigissaatisunni qanoq isumaqarfigivaat? Tipigissaatit sakkortugilernikuuakka kiimulstrålellu kingunipiluganik. Erloqinartaqaaq busserluni, bussini ilaalluni tipigissaatit akornanniilluni. Inuummarlunneqaaq. Malissarippunga, ukiuni kingullerni malissarisinnikooqaanga tipigissartartut ikilinikuunermi. Ippinnartaqaaq tipigissarsimavallaat takullugit. Aamma eqqaaniilluni. Tipigippallaaq nuannerneq ajorpoq. Tipigissaatisunni qanoq igaajuk? Ajorineq ajorpara, kisianni tipigissaarujussuarsimagaangamik iluarineq ajorpara. Tipigigisarpiuk? Ja, tipigittarpoq. Kisianni ingasaassimagaanni tipigikkunnaartarpoq. Tipigissaatinik tungasumik aperisinnaavakkit. Uanga inuummarlunnerusarpara, sakkortuallaaq. Tipaa sakkortugaajuk? Ja. Aamma anersaartuutinnut iluarivallaarneq ajorpara. Innuttaasut tipigissarsimasut akornanniitillutigilli qanoq igaajuk? Tipeqartaraaq sakkortusaqaaq. Tipigissaatitalimmi imaat, qanoruna neutraliinnarmik atisat errortaratsigit. Maanna allarluinnarmut saassaagut, tassa nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Ruslandi Kazakhstanilu suli qarsutsiffiusut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Ishimip kuusua sumiiffinni assigiinngitsuni qarsutsiffiuseqattaarmat ikiuiniartut sumiiffiit ilaanni qarsutsisoqannginniassammat issumit qarmaliorlutik ulappupput. Ruslandip naalagaaffiata nutaarsiassaqartitsiviata TASS-ip paasissutissiissutigaa nunap immikkoortuani 17-iusuni qulit oqartussanit ajornartoorfittut isigineqarmata sukannersumik aqutsisoqalersimasoq. Qarsutsisoqarnerani inuit arfineq-marluk ajunaarsimasut illullu tuusintilikkuutaat qarsutsinernit eqqugaasimasut Ruslandip nunamut namminermut ministereqarfiata paasissutissiissutigaa. Tysklandimi Kölnimi ippassaq persuarsiortoqarpoq. Europamiummi avataarsualiartitsisarfiat ESA avataarsualiartartunik tallimanik soraarummeersitsivoq. Inuit 20.000-init amerlanerusut avataarsualiartartunngorussallutik qinnuteqarsimapput. Maannalu tassa tallimat avataarsualiariaannanngorlutik soraarummeerlutik. Europamiut tallimat saniatigut Australiamioq avataarsualiartartunngorniaqataasimasoq naammasseqataavoq. Taannalu Europamiut avataarsualiartitsisarfiani ESA-mi Australiamiut naammassisut siullersaraat. For me, Avataarsualiartartunngornissaq sinnattoriuarsimavara, kisianni Australiamiusut innuttaassuseqarnera aallaavigalugu pinissaa ilimaginngisaannarsimallugu. Avataarsualiartitsisarfimmi Australiameersunit peroriartorninni isigisaqarsimanngilanga. Avataarsualiartartunngorniarnissaralu kissaatigilerakku misigisassarsiornissaq alapernaannerlu meerarpassuit pigisartagaat siullertut peqqutaatippakka. Taava paasilikkakka avataarsuup tunniussassai tullinnguullutik takkussuutilerput. Nunatsinni pisunut uteqqeriarutta. Nuup Aalborg Kommunillu ikinngutitut suleqatigiinnerannik ullumikkut ulloq Aalborgimut ullugitinneqarpoq. Tamannalu tusarnaartitsinermik persuarsiutigineqassaaq. Katuami nipilersoqatigiissuit nunatsinneersunik peqateqarlutik unnugu tusarnaartitsissapput. Taakkulu sungiusarneranni alakkarpagut. Nuuk aamma Aalborg Kommunip 1963-imiilli illoqarfittut ikinngutigiinnerat nipilersorpalaamik nalliussineqassaaq. Nordkraft Big Band nipilersukkanik 2022-mi saqqummiussipput taaguuserlugu Avannaata Pissaanera Nordens Kraft. Unnuk manna nipilersugassiaq tamakkerlugu tusarnaartitsissutigineqassaaq aammalu Nuummi Aalborgimut ulloqartitsinermut atatillugu nutaamik nipilersugassiorsimallutik. Nipilersoriaatsillu assigiinngitsut tusarnaartitsinermi atorneqassapput. Soorunami aamma kalaalerpalaartunik erinnanik atuissamaartut Nordkraft Big Bandimi manageriusoq oqarpoq. Jo, de kan forvente et stort Tusarnaariartussat Kalaallit Nunaata Danmarkillu ikinngutigiittut tusarnaartitseqatigiinnerat misigisinnaavaat. Nipilersoqatigiissuuvugut Aalborgimeersut 17-inik nipilersortullit. Tusarnaartitseqatigissavagut Ida Kleist maani Nuummeersoq aamma Aviaja Lumholt Københavnimeersoq. Taakku peqatigalugit immiussinikuuvugut, taakku aamma atorumaarpagut. Ilaartuillutalu nutaaliornikuuvugut aamma Nuuk Nordisk Koncertkor qaaqqunikuuagut, nuannerunaqaaq tusarnaartitsinersuarmillu misigisimassapput. Fornøjelse og kæmpe koncertoplevelse. Katuami Hans Lyngep inersuani tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasunut qiteqquppat tusarnaartitsineq aallartissaaq isernerlu akeqassanngilaq. Aamma NAPA suleqatigalugu Nuummi meeqqat atuarfianni atuartunut 700-nut Nordkraft Big Band aqagu tusarnaartitsissapput. Taamaalilluta Qanorooq tamaanga naavarput, Illeq tassuugu toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, taannalu naariarpat Carl Davidsenip aallakaatitassiaa susassaqartitsisut immikkoortunut pingasunut immikkoortut aappaat isiginnaarsinnaavat. Tassani Maniitsumi futsalimi unammersuarnerit ingerlanneqartut kiisalu aaqqissuisut allallu malinnaavigineqarput. Aqagu Qanorooqaqqikkumaarpoq, silassamik ilimasaarut tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.